Senyum manis kaka terlena, ana masjid atau gareja. Kalo cocok bawa pi di rumah, minta izin restu keluarga.